นี่เป็นสภาพของเรือนจำนะฮะแล้วก็นักโทษที่ถูกขังตรงนั้นจะเป็นส้วมนะแล้วก็มีลูกตุ้มกับโซ่ตรวนนะฮะIron mask. An iron mask was worn by male prisoners as an additional form of punishment on loan from the sheriff's office. And calico hood. These were worn by all prisoners held in solitary confinement when outside their cells.The Pentonville system of reform aimed to isolate inmates from each other in all possible ways ครับอันนี้เป็นตัวที่นักโทษจะต้องใช้คลุมหน้านะฮะตอนออกจากห้องขังครับส่วนอันนี้เป็นหน้ากากเหล็กซึ่งเอาไว้ใช้เพื่อลงโทษพวกนักโทษนะครับ Leg irons อันนี้เป็นข้อเท้าเหล็กอันนี้ใช้เพื่อลงโทษนักโทษ It used to punish prisoners. The outside casing of this truncheon is made of bamboo. The lead-weighted spring displayed here was inserted inside the casing for balance and to increase the effectiveness of the blow. มันทำจากพวกแบมบูไม้อะไรแบมบูไม้ไผ่แล้วก็มีตุ้มเหล็กใส่ไว้ตรงกลางเพื่อที่จะถ่วงให้มันหนักขึ้นครับ Leather gloves. This device was secured to the prisoner's hands in order to prevent self-abuse, masturbation. โอ้อันนี้เป็นหนังมือนะฮะเอาไว้สวมถุงมือไม่ให้นักโทษแบบใช้สำเร็จความใคร่ตัวเองได้ครับตรงนี้จัดแสดงเพื่อให้เห็นว่าตัวนักโทษที่ถูกแขวนคอแล้วก็ตัดหัวออกมาเนี่ยเขาจะมาดูว่าแต่ละคนเนี่ยทำไมถึงก่ออาชญากรรมได้นะแต่ละคนมีชื่อหมดเลยแล้วก็เอามาวิเคราะห์นะ The science of phrenology developed in the late 18th century in an attempt to determine personality types, intellect, and human behavior by examining the shape of the skull. It was often used to predict criminal behavior. The Austrian psychologist Franz Joseph Gall and his colleague Johann Caspar Spurzheim invented the theory of phrenology. They mapped out the skull into 35 sections and linked each one with specific physical, mental, and moral faculties. For example, they labeled the area above the ears destructiveness. In their investigations, they noted that this area of the skull was prominent in several violent men. Phrenologists were trained to read heads by gently feeling the contours of the skull. They became very popular in the late 19th century and were consulted like palm readers and astrologers. The application of phrenology in determining criminal behavior also gained wide acceptance in the late 19th century. The making of death masks became standard practice, and phrenologists sometimes attended executions. After Ned Kelly was hanged, the phrenologists examined his shaven head and proclaimed that it indicated Kelly was a man clearly
destined to a life of crime.